aku aslinya sayang sama kamu. Panasnya nggak jelas. Kenapa coba? Tadi katanya mau bikin video. Kamu bikin minum sana. Ya udah. Keren guys. Sistemnya berbatuk-batuk. Ay, lama banget dah. Sabar. Kamu kenapa? Ini minumnya. Apa ini? Coba lihat. Enggak apa-apa. Ibu kenapa sih? Aku kok berdarah? Bisa, enggak apa-apa. Jangan kayak gitu, kamu habis makan apa sih, Ay? Jangan kayak gitu, kenapa sih? Ambilin obat sana. Ambilin minum itu yang hangat. Ini air hangatnya. Minum. Kenapa kayak gitu sih? Berobat ya? Yuk. Kalau bisa ke dokter yuk. Enggak usah. Kalau bisa ke dokter, ayo. Ayo, berdiri. Enggak mau. Udah. Ih, daripada kamu kayak gitu tambah Gak apa-apa. parah. Ih, kamu mah. Enggak apa. Ayo. Orang batuk doang. Ya tapi berdarah, coba. Enggak biasa. Ya. Pikirin, coba. Periksa, ayo ke dokter. Tadi tak sharing sih, nih. Ayo ke dokter. Kemana bisa? Jangan kayak gitu, Gak parah. apa-apa. Kak. Kamu nurut sama aku. Kenapa ketawa coba? Nggak lucu. Lucu bingo.
Kenapa? Jangan ketawa serius. Prank. Jangan gitu. Prank. Nggak suka, nggak suka. Apaan orang pakai lipstick? Prank saya. Kalau kayak gitu asli gimana? Jangan bilang enggak, aku khawatir. Ya Allah, astagfirullah. Hitam. Ih, jangan kayak Prank gitu berhasil, lagi. guys. Nggak lucu. Tau lah. Ngambek. Udah dulu guys.